Che réra ha'e Sávio Benito Pedro, che ha'e tekoha Panambi Lagoa Rica pegua ha che este día amohesakãimíta pende jopopyhy rehegua. Entonces ha'eguéicha pende che amohesakãimíta pende jopopyhy rehegua. Oime, mba'éichapa ne ko'ẽ? Mba'éichapa ne ka'aru? Mba'éichapa nde pyhare? Mba'éichapa. Entonces ko'ãva ha'e ojeporu. Oĩ pe reiporu mba'éichapa ne ko'ẽ. Ka'arukue ereiporu mba'éichapa nde ka'aru. Pyharekue ereiporu mba'éichapa nde pyhare. Ha nde resẽra, nde resẽra ko'ãva macháta sokuáte reiporu mba'éichapa. Ha upéva kuri che amyesakãse pendévy. Ha oime ave umi itujavéva ha ijaripéva, ijaripéra oiporúva umi myamyrimiekuéry he'i reikovéiko he'i. Entonces ko reikovéiko ha reiporu voikue, voikue pevarã, tatu karukue pevarã ha tatu pyhare pevarã. Ha ko'ág̃a rupi che ape che tekoha rupi che ahecha avei hikuái he'i ojoupe ajumi pyahukuéra, y he'i ojupe, ho'y he'i ojupe hikuái. Upe rupi ha'ekuéra oñopopuhýva hikuái aje. Entonces upéva che amyesakãse criteria pendéve, tima porã pende.